yr enillydd yn dios, Lenny, o Ysgol Dewi Sant Llanelli, yr Ysgol Gynradd Gymraeg, ydy Matthew Gravelle, sydd yn dynnu'r lluniau arbennig o dda ac yn mynd I wneud gyrfaidd o'i hun dwi'n sicr. Roedd Matthew Gravelle sy'n 10 oed wedi dewis neges ar ddiogelwch a chadw cefn gwlad yn lân fel thema. Ac fe edrychwn ymlaen at weld gwaith Matthew yn y diwydiant animeiddio yn y dyfodol.